！NowTV Happy Academy 同學會為智叻星舉行電視生日派對，我哋而家就同6月份生日智叻星講 Happy Birthday。邱樂妍、馬成岳、馮岳瑩、Hannah Lee、Eden Chow、Hayden Young。快啲嚟 Happy Academy 同學會網頁報名，為你嘅智叻星炮製生日驚喜啦！